Prangsi ning chitegur sarlo khonin tensek maternam himonomen trampen nang litum kadoge phanta ning kan sama karom pajriplo karom puthot kurwang thu neli channel along neli fanang diak tha neli sadak video upload le ajar ding ota hypo si neli video upload long le ajok ke neli room achiterek kaprek room si bonai la si lahin lo room bang ke lahai setup lahai YouTube pan setup kuri lo lahai setup lahai hormu ke nam lahai chitik mat sedagi video upload long ete lo pen ke arnam alun bang ke nili channel lo ke upload lo la arnam alun bang ke ilitum hempi non hempi bang tumna channel akimi khuli bang tumna si hala so channel long le nang tumda ko pini subscribe non ada lun bang ke akai da upload ber asi regular lo hadak lun ke long ji akimi lun dame hadak se long ji channel amen bang ke langpang resign production pu tum channel long le tum subscribe non anke ako ekta dolang guruching do production pu official channel lo la bang ke link bang ni description long pic po hai la bang ang tum la dam ra subscribe non hala hai channel long ka support kuri no ana malon ke la dak silong po neli channel long ke non ba ke vlog channel vlogging bunai pon ke tech category ka prexi bunai po non ba ke ang ito mapan la pongsi ko pinesi nang parjik po kasi Sri Krishna pongsi serial alang kado nasa pongsi action bang jumepik kasi nang tum da arjik tha pen ke jum listen plo tang te like comment share iknon so senang support dun on anda arjik tha